Bersiaplah kalian semuanya, akan aku bangunkan. Tunggu aku. Jam 3. Bersiaplah. Akan aku bangunkan semuanya. Sahur. Bersiaplah kalian semuanya, akan aku bangunkan. Tunggu aku. Jam 3. Bersiaplah. Akan aku bangunkan semuanya. Sahur. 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 Sahurlah kalian, wahai para makhluk bumi. Sahur. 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 Ayo sahur. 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 Ayo, makhluk bumi sahur. Warga Jakarta semuanya sahur. Sahur. Imsyak. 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 Buka. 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 Berbukalah dengan yang manis-manis, seperti keperawanan aku yang legit, mirip seperti lapis neraka. Legit dan enak. Selamat berbuka puasa. Berbukalah manusia bumi. Pemirsa, demikian kabar terbaru dari dunia hiburan tanah air. Jangan lupa like, komen, dan subscribe SG Entertainment untuk menyaksikan video-video terbaru lainnya. Sampai jumpa.